أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadrat Muhammad Naluri ulun tuan penikah anak kandung Lun Afra Mulia dengan jelame di Mekah manyamu. Lun terima nikah Afra Ulia adik walidi ke ulun dengan jelamel membelah mayamah tunai. مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحم ربي روحنا يا ربنا. مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحم ربي روحنا يا ربنا.
Berjentuh hentuk bersabuk saudara. Mulia waris ranuk lampuan, mulia rekan mamik suara. Ranuk lambati indah rupawan, hana kamu racun dan tuba. Prosesi penukaran ranuk lambati sebagai tanda kemuliaan kami persilakan.